akan menyampaikan tugas tentang isu-isu penyakit yang ada di Indonesia, khususnya anak usia dini. Saya mengambil tentang penyakit batuk. Batuk merupakan reaksi tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam pernafasan. Selain sebagai respon terhadap benda asing yang masuk ke dalam pernafasan, batuk juga merupakan gejala terhadap penyakit terjadinya batuk. Batuk biasanya terjadi ketika anak mengalami flu atau infeksi ringan seperti batuk biasa. Namun ada beberapa hal yang harus dikhawatirkan ketika batuk terlalu lama. Batuk ringan biasanya sembuh dalam 7 hari. Namun batuk lama bisa terjadi 1 bulan. Itu yang harus dikhawatirkan oleh orang. Contoh dari penyebab batuk. 1. Alergi kronis. Jenis batuk alergi sering terjadi tanpa gejala, muncul secara tiba-tiba dan terlihat seperti batuk biasa. Atau batuk berdahak. Alergi dalam jangka panjang dapat menyebabkan iritasi pada tenggorokan anak. 2. Lingkungan yang buruk. Misalnya anak berada dalam lingkungan rumah yang memiliki kadar polusi tinggi, adanya polusi udara dari kendaraan, adanya polusi udara dari limbah industri, dan asap rokok dari lingkungan anak. Sehingga zat berbahaya masuk ke dalam pernafasan anak dan mengakibatkan anak batuk buruk. 3. Penyakit pernafasan. Penyakit ini umumnya menyebabkan batuk yang berkepanjangan, tetapi tidak bisa diputuskan hanya dengan melihat kondisi anak. Anda sebaiknya membawa anak ke dokter untuk pemeriksaan lebih lanjut pada anak. 4. Penyakit paru-paru. Ini biasanya ditandai dengan batuk biasa seperti batuk kering dan batuk berdahak. Kemudian kondisi anak memburuk, berat badan anak menurun dengan cepat, masalah pernafasan. Cara mengatasi batuk pada anak. 1. Bawa anak ke dokter. 2. Jika karena lingkungan, bersihkan lingkungan anak secara teratur. 3. Jauhkan anak dari orang perokok. 4. Hindari alergi yang memicu batuk.